Nyob zoo na, nyob zoo tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg sawv daws txhua txhua tus, vam thiab cia siab hais tias lub sij hawm no tej thaum nej kuj yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo thiab. Yog li ntawd hnub no kuj yog zoo sij hawm tus xyoo yuav los mus tham txog qhov clip video uas tau tshwm sim nyob rau nag hmo tau pom ob tug kwv tij tau sib ntaus sib ntaus los av tag. Yog li ntawd ua ntej no ces kuv kuj thov nej sawv daws zam lub txim pub rau kuv thiab uas peb cov Hmoob txhua tus tsis hais nyob rau hauv Nplog los yog nyob rau Nyab Laj, teb chaws Suav, teb chaws Thaib los yog teb chaws Amelikas yog nej sawv daws zam lub txim pub rau kuv thiab. Txawm kuv hais tau qhov twg ho yuam kab yuam kev tsis yog tsis zoo, tsis raug kev raug cai lawm los thov zam lub txim pub rau kuv thiab na los. Hnub no no ces kuv yuav los tham qhov clip video uas tau pom ob tug kwv tij sib ntaus sib ntaus los av tag, qhov no kuj yog tshwm sim los hauv yus lub zej lub zos. Yog li ntawd no ces kuj thiaj li los cam pes los muab tham rau peb cov Hmoob sawv daws uas yog Hmoob no yom tau saib ua kev paub. Yog li ntawd kuj thov neb ob tug uas sib ntaus ntawm neb los neb kuj zam lub txim pub rau kuv thiab neb los. Ua ntej no no ces kuv yuav tso qhov clip video ntawm no rau peb saib pab mam li ntawm ib ob nas this tag mus tso, ces tom qab ntawd kuv mam los tham rau peb sawv daws uas yog cov Hmoob. Tej thaum kuv kuj tsis yog tias tus txawj txawj ntse kuv yuav los xav tham los qhuab los qhia peb kom peb txawj peb ntse no tsis yog li ntawd na, nej txhob xav li ntawd na los. Lub sij hawm no ces thov caw peb mus saib tso yom. Sib ntaus ntawm no na. Ntawm no yog ib co neeg vwm na, ib co neeg vwm sib ntaus na. Txaus ntshai kawg li na. Tib neeg tso saib na. Cov no puav leej yog tib co neeg haus haus nees vwm vwm xwb na. Sib ntaus na nyob rau ntawm peb tsev ntawm no. Tab sis ntsia na, xob xyaum li no na. Sib ntaus tiag tiag na, neeg laus na. Txaus ntshai heev li na, peb neeg tsa mob na. Ntawm no yog tus niam tsev na. Los hauv qhov cov mas ru. Txaus ntshai kawg kiag li na. Ib tug yog Hmoob Lis, ib tug yog Hmoob Vaj na yom, tus no tsho liab yog Hmoob Vaj. Cov neeg no. Cab peeg, cab peeg. Xaus, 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 xaus. Qhov clip video uas peb tau pom ntawm no no ces kuj yog tshwm sim nyob rau nag hmo na. Tiam sis nag hmo kuv kuj tsis paub tias xyov tias yog vas thib dab tsi, hnub dab tsi kuv kuj tsis paub thiab yom, vim yog nim no yus tsis yog ib tug tub kawm lawm ces yus tsis nco qab lawm. Kuj tsis yog tias yus tsis yog tub kawm yus tsis nco xwb, txawm yus tsis yog tub kawm los yus yeej yuav tsum nco vas thib nco hnub no yog hnub dab tsi yus yeej yuav tsum nco yom. Tab sis mas xyov yog ntu no xyov yog ua li cas ho pheej tsis muab tej ntawd los nco li lawm thiab, thov nej sawv daws zam lub txim pub thiab. Yog li ntawd no ces kuv kuj xav tham rau peb cov Hmoob, cov niam cov txiv, cov phooj cov ywg sawv daws txhua txhua tus nyob hauv qab ntuj no tshwj xeeb tshaj plaws yog peb cov Hmoob nyob pem toj siab pem roob yom. Kuv yeej vam thiab cia siab hais tias cov Hmoob nyob rau hauv nroog, nyob rau lwm qhov, nyob ze nom ze tswv, tej thaum lawv yeej tsis ua dog ua dig los yog ua tej yam yuav kom puas tsuaj loj npaum cas, los yog yuav siv tej qho es tsis txoj kev raug cai yuav txaj muag rau teb rau chaw yom. Lawv kuj paub paub ntawm lawv tus kheej lawv kuj tsis ua raws tej qho kev tsis yog thiab. Txuam coob nyob peb cov Hmoob nyob rau toj siab pem roob nyob deb nom deb tswv hais kiag hais tias yus nyob deb nom deb tswv lawm ces yus yeej tsis tshua pas ti npab raws li kuv laj viaj nom tswv no na. Peb cov Hmoob nyob pem toj siab yog nyob muaj ib nrab lawv zoo yam kuv hais. Ces ib nrab nws lawv kuj pas ti npab thiab yom, lawv cov lawv nkag siab lawv kuj pas ti npab. Ho ib nrab ces lawv yeej tsis pas ti npab, lawv yuav ua ywj lawv lub siab deb nom deb tswv, nom tswv hais tsis tau, nws yuav li nws lub siab nyiam nws lub siab xav xwb. Yog li ntawd no ces kuv kuj xav hais tias peb saib ob tug kwv tij no tas no ces kuv xav tias peb cov Hmoob uas nyob rau toj siab yuav tsum txhob caum yam li ob niag thiab yom, txhob caum yam li ob niag. Kuv kuj tsis paub tias ob niag qhov teeb meem yuav ua li cas ob niag ho sib ntaus sib do los av tag li no no na. Tiam sis mas kuv xav no mas kuv xav hais rau peb cov Hmoob sawv daws txhua txhua tus tias peb muaj qhov twg tsis sib haum xeeb, qhov twg peb tsis txaus siab tsis zoo siab los twb muaj tswv zej tswv zos nyob hauv npab hauv, peb yuav tsum mus tham rau zej rau zos tus tswv nyob hauv npab hauv. Qhov twg yus tsis zoo siab los twb muaj nom tswv txoj cai nyob ntawd, ces peb yuav tsum mam hais ces yeej yuav tsum muaj chaw tag na. Peb cov Hmoob no ces kuv yeej hais tias muaj ib nrab ces lawv kuj zoo kawg lawm, tiam sis muaj ib nrab no ces lawv yeej nyiam muaj lwb no. Lawv yeej nyiam muaj lwb, nyiam qhov tias koj yuav ua kom koj yeej kuv, kuv yuav ua kom kuv yeej koj, koj khav koj txawj kuv khav kuv ntse, yuav pheej sib tau xub li ntawd xwb yom na. Tab sis mas yog Hmoob rov qab ua rau Hmoob mas Hmoob thiaj li ua li ntawd xwb xwb. Ho yog ua rau mab nplog lwm leej lwm tus no Hmoob kuj ntshai lawm thiab, Hmoob kuj tsis ua li ntawd thiab no na yom. Li ntawd mas kuv xav tham li no na, tham rau peb cov Hmoob sawv daws muaj qhov twg tsis sib haum xeeb los peb txhob sib ntaus sib tua sib do los av li, zoo li tej me nyuam yaus uas tseem me me tseem sib ntaus sib tua li ub li no es koj ntaus kuv kuv ntaus koj es zoo li tej me nyuam yaus es tsis yuav kev yuav cai na. Peb yog ib tug neeg laus lawm no ces peb ua ntej peb yuav ua qhov twg no los peb yuav tsum xav tag tso peb mam ho ua thiab yom. Peb yuav mus sab laj rau nom rau tswv, rau kwv rau tij, rau tswv zej tswv zos hais tias nws ua li no kuv tsis zoo siab, yuav hu nws tuaj tham rau nej cov ua npab los yog cov nom cov tswv seb yuav ua li cas, lawv yeej yuav tsum txawj nej nam lub vib thi los yog noog yus ib tug zuj zus tuaj seb yog tim leej twg, lawv yeej yuav tsum muaj txoj cai yuav los tab xim kom ncaj nruab nrab rau yus ob tog na. Ho peb cia li mus sib ntaus sib tua zoo li no, o, zoo li no mas luag tej saib tsis taus yus na. Kuv yog hais ncaj li no, no ces yog cov kwv cov tij sawv daws puav leej yog yus ib co Hmoob, neb los neb yog ob tug kwv tij uas nyob rau hauv peb lub zos na. Kuv hais li no rau neb, neb thov neb sawv daws pom los yog neb hnov los thov neb zam lub txim pub rau kuv thiab. Tej thaum neb tias, ub, cas kuv nim hais li no, kuv nim muab neb hais ua dog ua dig no, tiam sis mas nws tsis yog, yog neb txawj xav no neb kuj tsis xav li neb na. Neb yuav tsum pom tau zej zog kwv tij nyob nram tej pem tej, lawv twb tsis ua yam li yus, yus txhob mus ua li ntawd. Thiab qhov tseeb kuv xav hais rau peb sawv daws cov Hmoob txom txom nyem xwb na mog. Peb cov Hmoob txom txom nyem ib yam nkaus xwb. Kuv los tsis yog tias kuv muaj muaj nyiaj na, kuv hais li no tsis yog tias kuv muaj nyiaj os, nej txhob xav tias tsam kuv hais no kuv muaj nyiaj no thiab, kuv tsis tau khav li ntawd na. Kuv xav tias peb sawv daws yog tib co Hmoob txom txom nyem xwb, peb sib hlub thiab muaj dab tsi los peb txhob ua plaub ua ntug, txhob ua plaub ua ntug thiab txhob sib ntaus sib tua zoo li no na. Es maj mam ua zoo sib hais, yeej yuav tsum muaj qhov sib nkag siab na. Qhov tshwj xeeb no ces yog peb cov Hmoob nyob pem toj siab es cov tsis tshua yuav kev nom tswv, tsis yuav nom tswv hais na. Kuv yeej yog Hmoob toj siab, tiam sis zaum no kuv tuaj nyob rau hauv nroog no yom, ces kuv kuj yog Hmoob toj siab, kuv yeej khaub cai Hmoob toj siab ib nrab nws yeej zoo yam li kuv hais, ho ib nrab no ces lawv yeej tsis zoo yam kuv hais thiab na. Txuas ntau no ces cov lawv tsis tshua tau kawm ntaub kawm ntawv no ces ib txhia ces lawv kuj nkag siab, ib txhia ces lawv tsis nkag siab, lawv yuav li lawv lub siab xwb na, lawv tsis tshua pas ti npas li nom tswv yom. Li ntawd na ces kuv thov hais me ntsis me ntsis li no rau peb cov Hmoob xwb na mog. Thov nej cov niam cov txiv cov phooj cov ywg sawv daws saib daim clip video li no tag no ces kuj ua kev paub rau peb sawv daws hais tias pub muaj ob niag xwb es peb txhob xyaum li ob niag, txhob sib ntaus sib tua, peb muaj qhov twg peb ua tsis yog tsis sib haum, tsis txaus siab rau koj rau kuv los twb muaj nom muaj tswv nyob ntawd, es peb tham kom tag xwb es txhob sib ntaus sib tua. Yog hnub twg tsis muaj nom tsis muaj tswv lawm no ces peb yuav ua li cas los kav liam na. Ho yog tseem muaj nom muaj tswv nyob ntawd no ces peb yuav tau yuav nom yuav tswv hais na. Es peb thiaj li yog ib qho uas nyob haum hauv ib lub zej lub zos. Yog hais tias peb yuav peb lub siab es qhov twg peb khav ntaus koj loj ces koj yeej, kuv me ces kuv swb xwb no ces, yog peb ua neeg nyob ces txawm hais tias yus loj los, tas tias yog hais qhov yuav sib ntaus kom koj yeej kuv yeej yuav siv dag siv zog xwb no ces txawm lawv me los yus yeej lawv los ib hnub twg tsam ib pliag muaj tej tus loj tshaj yus ces yus yuav ntsib thiab. Kuv hais li no, es peb txhob khav qhov peb lub dag lub zog, txhob khav peb rab riam rab phom los sib ntaus sib tua na. Kuv hais li no rau peb cov Hmoob kwv tij sawv daws phooj ywg sawv daws, tej thaum kuv hais tau tsis yog, thov nej sawv daws zam lub txim pub rau kuv. Kuv tsis yog ib tug neeg txawj txawj ntse ntse, tsis yog hais nej sawv daws, kuv yeej paub hais nej los yeej tsis tsim nyog yuav los hais yom, tiam sis thov nej sawv daws zam lub txim pub rau kuv thiab na los. Vim yog peb cov Hmoob ib yam thiab, ib leeg hais ib los, koj hais ib los kuv hais ib los, kuv los tsis yog los koj los yog lawm ces tej thaum kuv li koj tsis yuav los luag li koj yuav yuav ces tej thaum nws kuj muab qhov zoo zuj zus lawm thiab yom. Yog li ntawd hnub no kuv xav, cov tes kuv xav kuv dab tsi kuv ho tuaj hais txog peb sawv daws cov Hmoob kom txhob coj li no thiab, txhob sib ntaus sib tua li no thiab, xyov yog hmoov dab tsi hnub no kuv los tawm los hais thiab. Twb tsis tsim nyog kuv yuav los mus hais rau peb los xyov ua cas hnub no yog kuv feeb tsis meej los yog ua cas kuv thiaj li tawm los mus hais thiab no es thov nej sawv daws zam lub txim pub rau kuv thiab mog cov kwv tij Hmoob sawv daws. Lwm hnub yog muaj dab tsi no los peb mam ho rov qab los sib tham dua no. Tshuav qhov twg nej ho tsis nkag siab los yog kuv tham tsis zoo tsis raug kev raug cai los thov nej zam lub txim pub thiab. Es nej ho qhuab qhia kuv thiab kom lwm hnub kuv thiaj li txawj thiab thiaj li ntse thiab thiaj li paub tham yam li nej sawv daws thiab. Kuv kuj xav yog ib tug neeg paub thiab. Kuv kuj xav yog ib tug neeg uas nyiam mloog nej hais, nyiam mloog nej cem thiab, nej cem tag los yam kuv ua tsis yog kuv yeej txaus siab thiab. Kuv kuj tsis yog tias nej cem kuv tas kuv yuav ua plaub ua ntug rau nej, tsis yog li ntawd na. Es thov nej sawv daws cov niam cov txiv cov phooj cov ywg sij hawm nyob Nplog teb, teb chaws Amelikas, teb chaws Thaib, teb chaws Suav los nej zam lub txim, kuv yeej tseem xav tias peb yog tib co Hmoob peb yuav sib hlub no na. Kuv tsis tau cam nej tias koj yog teb chaws no, yog hom Hmoob no, nyob lub zej zog no, nyob qhov no qhov no, moos no kheem no lawm ces kuv tsis khe lawm no, kuv tsis zoo li ntawd. Kuv tseem xav tias yog yus yog ib tug neeg zoo los yog ib tug neeg tsis phem tsis nyiam ua plaub ua ntug, yus tseem mus nyob lub teb chaws twg los luag yeej nyiam yus, yus yeej muaj phooj muaj ywg muaj kwv muaj tij ib yam nkaus na. Ces kuv los tham li no xwb es thov nej sawv daws zam lub txim thiab, kuv tham ntau zog lawm thov nej sawv daws zam lub txim pub rau kuv thiab ne los. Ces li no na, sawv daws nyob zoo na.